Kakuli Mulimu u latile lifasi hahulu, mane u li file Mwanaa hae wa libanda, kuli mutu ufi ni ufi ya lumela ku yena a si ka shwa, kono a be ni bupilo bo bu sa feli. Kakuli Mulimu ha si ka luma Mwanaa hae mwa lifasi ku to atula lifasi, kono kuli li piliswe ki yena. Kacenu Jesu Kreste u na ni baeteleli ba bañata-ñata. Lievangeli ze ne li talusa za makalelo a tumelo ya Sikreste. Lievangeli ze ñwi, niha li talusa za litaba ze ñwi, mane mwendi ze swana, ka ku fapana, litaba za hae ze li zwa mwa Evangeli ya Luka. Ni ñolela wena mutompehi Teofile litaba ze ezahalile mo ku luna, ilikuli u zibe niti ya litaba ze kaufela. Ka nako yeo, Sesare Augusto n'a li mubusisi wa Roma, mi Heroda n'a li mulena wa Judea. Mulimu a luma lingeloi Gabriele ku mwalanjo wa munzi wa Nazareta. Mwalanjo yo ne li Maria. U si ke wa saba, Maria, kakuli Mulimu u ku shemubile. U ta itwala ni ku pepa mwana mushimani, mi u ka mu beya libizo la Jesu. Seo si ka ezahala cwañi? Ha ni zibi muuna. Moya o Kenile u ka shulumukela ku wena. Kabakaleo, ya kenile ya ka pepwa u ka bizwa Mwan'a Muambakani. Bulena bwa hae ha bu na ku fela. Maria kiha ya kwa munzi o mwa Judea ku yo potela mwanahabo Elizabeta ya n'a itwezi. Elizabeta! Maria! Minange Maria! U litohonolo hahulu hala basali kaufela. U fuyozwi mwana yo ka pepa. Kakuli ni sa utwa fela tumeliso ya hao, mbututu ya mwa mba ya ka a kala ku nyanganya ka tabo. Moya wa ka u lumba Mulena, Mupilisi wa ka. Moya wa ka u tabezi Mulimu, Mupilisi wa ka. Ku zwa cwale, masika kaufela a ka li ni fuyozwi. Batu kaufela ba Nazareta, mu zibiswa kuli ka taelo ya Sesare Augusto, ku ta ba ni liñolisa mwa linaha za Galilea ni Judea. Batu kaufela ba yo iñolisa kwa minzi ni mileneñi ya habo bona. Maria a ya kwa Betelehema mwa Judea ku yo ñolwa ni Josefa ya n'a mu beelelize. Kono ne ba si na matibelelo mwa Betelehema. Ne ba konile ku tibelela feela mwa sitebule. Cwale ne ku na ni balisana mwa naha yeo be ne ba lobalela mitapi ya bona busihu, mi lingeloi la Mulena la ba tahela, mi kanya ya Mulena ya ba apesa. Kacenu mwa munzi wa Davida ku pepilwe Mupulusi, Kreste Mulena. Balisani ba akufela ku yo bona mbututu ya pepezwi mwa sikungu, mi ba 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 pili ku hasanya litaba ze nde za mwalanjo ni ku pepwa kwa Mupilisi. Hamulaho wa sunda, nako ya mupato wa mbututu ha se i fitile, a beiwa libizo la Jesu, mi Josefa ni Maria ba isa mwana kwa Jerusalema ku yo taleka ku Mulena. Mwa tempele ne ku na ni muuna ya lukile ya n'a sepisizwe ki Moya o Kenile kuli ha na ku shwa a si ka bona Kreste. N'a bizwa Simeoni. Cwale, muñ'a ka, u tuhele mutang'a hao a funduke ka kozo ka linzwi la hao. Meeto a ka a boni puluso ya hao, mwana yo u ketilwe ki Mulimu. Mbuyoti i be ni mina. Ha ba petile misebezi ya bona ka Mulao wa Mushe, ba zwa mwa Jerusalema ku kutela kwa Nazareta. Jesu ha li wa lilimo ze 12, Josefa ni Maria ba mu isa kwa Jerusalema kwa mukiti wa Paseka. Kono ha ba kutela kwa hae, ba hupula kuli u zamaya ni bona, Jesu a siyala. Ba kutela kwa munzi ku yo mu bata. Ka lizazi la bulalu, ba mu fumana a inzi mwa tempele ni baluti ni bahulu. Ki mwana mañi ya buza lipuzo ze cwana? U zwa kwa Nazareta, ne luli u fundukelezi ni luna. Mu mu swalele ka ciseho ya hae. Be ne ba mu utwile kaufela ne ba komokile. Mwanaka, kiñi ha u lu ezize cwana? Bo ndataho ni na ne lu bilaezi hahulu ha ne lu ku bata. Kiñi ha ne mu ni bata? Kana ha mu zibi kuli ni lukela ku ba kwa litaba za Ndate? A taha ni bona kwa Nazareta, mi a talifa, a hula, mi a tabisa Mulimu ni batu. Ka silimo sa 15 sa puso ya Mulena Tibere, Ponte Pilato n'a li mubusisi wa Judea, mi Herodi n'a li mulena wa Galile, mi Anna ni Kayafa ne li baprisita ba bahulu, linzwi la Mulimu la taha ku Joani mwa lihalaupa. A ya mwa naha ye bapani ni Jordani, a nz'a luta kolobezo ya ku baka kuli libi li swalelwe. Mu bakele libi za mina, mi mu kolobezwe, mi Mulimu u ka swalela libi za mina. Sina mo ku ñolezwi mwa buka ya mupolofita Isaya, ku na ni ya huweleza mwa lihalaupa, "Mu lukise hande mukwakwa wa Mulena. Mu otolole linzila za hae. Misindi kaufela i selelwe. Tulundunyana ni malundu li ulululwe. Ze kopami li otololwe. Linzila ze na ni masulungundu li baakanyiwe. Mi batu kaufela ba ta bona ku pilisa kwa Mulimu." Lu ka eza cwañi? Ee, u lu bulelele se lu Yela mina bana ba linoha! U bata kuli lu eze cwañi? Lu bulelele, lu bulelele nzila ye lu swanezi ku liba. Ya na ni liapalo ze peli, a fe kwateñi mutu ya si na siapalo, mi ya na ni lico, a fane. Muluti, luna lu batelisi, lu ta eza cwañi? Mu si ke mwa lifisa ku fita se mu laezwi. Cwale luna bo, lu ta eza cwañi? Mu si ke mwa nga mali ku mutu ka taata, mi mu si ke mwa mu tameleza ka buhata. Mu kolwe ka se mu hola. Lu bulelele, kana ki wena Kreste? Ni mi kolobeza ka mezi, kono ya taha wa ni fita kwa maata. Ha ni swaneli ku tamulula makatulo a hae. U ta mi kolobeza ka Moya o Kenile ni ka mulilo. U sweli liselo ku fefula lico. U ta kubukanya mabele mwa lituli la hae. Moya o Kenile wa shetumukela fahalimwaa hae ka sibupeho sa liiba. Linzwi la zwa kwahalimu la li, "U Mwanaka ye ni lata, ye ni katelwa." Jesu ha eza lilimo ze 30, a kala musebezi wa hae. A kuta kwa Jordani, a tezi Moya o Kenile, mi a iswa ki Moya mwa lihalaupa ku yo likwa ki Diabulosi ka mazazi a 40. Ha si ka ca sico ka mazazi ao. Mi Diabulosi a li ku yena, "Haiba u Mwan'a Mulimu, laela licwe leo li fetuhe buhobe." Ku ñozwi kuli mutu ha na ku pila buhobe fela, kono ni ka Linzwi la Mulimu. Cwale Diabulosi a mu isa fa ngambamo ku mu bonisa mibuso ya lifasi ka nako i liñwi. "Ni ta ku fa bulena bo kaufela, ni bufumu bo. Ni li filwe zeo, mi ni li fa ye ni lata. Ha u ni kubamela, zeo kaufela li ka ba za hao." Ku ñozwi kuli, "Kubamela Mulimu wa hao fela, mi u sebeleze yena fela." Cwale Diabulosi a mu isa kwa Jerusalema, a mu paheka fa mongola wa tempele. "Haiba u Mwan'a Mulimu, tulela fafasi, kakuli ku ñozwi kuli, 'U ka laela mangeloi a hae ku ku sileleza.' Hape ku izwe kuli, 'A ka ku teela mazoho kuli mautu a hao a si ka holofazwa ki licwe.'" Ku ñozwi kuli, "U si ke wa lika Mulena Mulimu wa hao." Cwale a ya kwa Nazareta kwa n'a hulezi. Lumela. Eni sha. Sina kamita, ka la Sabata a ya kwa sinagoge. Mi a kupiwa ku bala mwa buka ya mupolofita Isaya. Moya wa Mulena u fahalimw'a ka, kakuli u ni ketile ku tisa taba ye nde kwa babotana. U ni lumile ku tisa tukuluho ku ba ba hapilwe ni ku tutubula meto a libofu, ku lukulula ba ba nyandiswa, ni ku huweleza kuli nako i fitile ya kuli Mulena a pilise batu ba hae. U bulela hande. Kacenu liñolo leo li talelelizwe inze mu ikutwela. Liñolo ku talelezwa? Kono ki Mesia fela ya kona ku taleleza sepiso yeo. Lu ka ziba cwañi? Mu ka ni bulelela nguli ye li, "Ñaka, u ifolise. Hape mu ka li, 'U eze lika mo mwa munzi wa henu ze u ezize mwa Kapernauma.' Ni mi bulelela kuli ha ku na mupolofita ya kutekiwa habo." Ka manzwi ao, Jesu n'a izibahaza kuli ki Mesia ya ketilwe ki Mulimu ku pilisa batu ba hae. Majuda bao ne ba sa lumeli kuli ki Mesia. Ba bata ku mu kasheza mwa liñope, kono a ifitela mwahal'a bona, a ikela. Mi a taha kwa Kapernauma, munzi wa Galilea. Mubuso wa Maroma ne u fumaneha kai ni kai, mi batu ne ba nyolezwi Mesia ku to ba fa tukuluho. Kozo i be ni wena. I be ni wena cwalo, Mulena. Kana na kona ku longana mwa sisepe sa hao, Simoni? Ku palañi? Ha funduki, nji cwana? U lu bulelele, u lu taluseze. U lu bulelele. Jesu, u lu bulelele. Batu ba babeli ne ba ile kwa tempele ku yo lapela. Yo muñwi ne li Mufalisi, ni yo muñwi ne li mutelisi. Mufalisi a yema a nosi ku itapelela. "Na itumela ku wena Mulimu, kakuli ha ni swani ni batu ba bañwi bao, ili bapumi ni liozwa. Na itumela ku wena kakuli ha ni swani ni mutelisi yani. Ni itimanga lico habeli ka sunda, ni fa kalulo ya bulishumi ku ze ni hola kaufela." Kono mutelisi yena a yemela kwahule, a saba neba ku talima kwa lihalimu. Kono a inata fa sifuba nz'a li, "Mulimu, u ni utwele butuku, na ni li muezalibi." Ni li mutelisi, isiñi Mufalisi, u kutezi kwa hae ili a lukile fapil'a Mulimu. Kakuli mutu kaufela ya ipahamisa u ka kokobezwa, mi ya ikokobeza u ka pahamiswa. Fuula sisepe sa hao si ye fa ngala, mi mu nepile tunyandi twa mina mu yambe. Aa, muñaka, lu ikatalize busihu kaufela, mi ha ku na se lu swasize. Kono ka taelo ya hao, lu ka tibisa tunyandi. Jakobo, Joani. Apu! Apu! Jakobo, Joani, a mu tise sisepe sa mina, mu to lu tusa, mu akufe. Ha lu koni, lu na ni ze ñata. Ku likani. Ku likani. U zwe ku na, Mulena, kakuli ni muezalibi. U si ke wa saba, ku zwa fa u ka yamba batu. Mu tahe ku na, mu ni teeleze, mi mu ta fumana bupilo. Mu bate Muñ'a Bupilo ha sa fumanwa, mi mu mu lapele ha sa li fakaufi. Ba ba maswe ba tuhele mikwa ya bona ye maswe, mi ba cince mihupulo ya bona, ba kutele ku Muñ'a Bupilo, mi u ka ba swalela kapili. Mu ta zwa ka tabo ni ku etelelwa ka kozo. Wa taha, ki yo kwanu. A mu bone. Jesu! Jesu! Kupa kuli u pilise mwanaka. U ni utwele butuku. Twa lilimo ze 12 mi wa shwa. Muñaka, a lu yeni. Jairosi, ni swabile. Jesu! Mwanaa hao u timezi, u si ke wa kataza muluti. U si ke wa saba. Lumela fela, mi mwana u ka pila. Mu si ke mwa lila. Ha si ka shwa, u lobezi feela. Mwanana, zuha! Mu mu fe sico. Ni li, mu si buleli ze ezahalile. Ku zwa fo, a bona mutelisi ya bizwa Mateu Levi a inzi fa ofisi ya mutelo. Ni latelele. Mi Jesu a ya fa lilundu ku yo lapela. A lapela busihu kaufela ku Mulimu. Mi ha li pazula, a biza ba 12, ba n'a biza baapositola. Simoni ya bizizwe Pitrosi, ni Andreasi munyan'a hae, Jakobo, ni Joani, Filipi, ni Bartolome, ni Mateu, ni Tomasi, Jakobo mwan'a Alfea, ni Simoni ya bizizwe Zeloti, ni Juda mwan'a Jakobo, ni Judasi Isikariota ye ne li mubeteki. Mbuyoti ki ya mina babotana, kakuli Mubuso wa Mulimu ki wa mina. Mbuyoti ki ya mina ba ba lapile cwale, kakuli mu ka kulisiwa. Mbuyoti ki ya mina ba ba lila, kakuli mu ka seha. Mu ka ba ni mbuyoti batu ha ba mi toya ni ku mi lwahaka, mi ba li mu maswe kabakala Mwan'a Mutu. Mu nyakalale mi mu tulake ka tabo, kakuli mupuzo wa mina ki o mutuna kwa lihalimu, kakuli bo kukw'a bona ba ezize bapolofita cwalo. 10, 20, 30, 40. Ki ona fela mali a ni sweli. Talusanya li ki ona fela u sweli. Bumai ki bwa mina ba ba fumile cwale, kakuli mu se mu fumani minyaka ya mina. Ha lati ku fuma, wa pulumuka. Mu na ni bumai mina ba ba seha, kakuli mu ka swaba mi mu ka lila. Mu ka ba ni bumai batu ha ba mi bulela hande, kakuli bo kukw'a bona ne ba ezize cwalo kwa bapolofita ba buhata. Kono na mi bulelela ni li, mu late lila za mina. Ba ba mi toile mu ba eze hande. Mu fuyole ba ba mi lwaha. Mu lapelele ba ba mi nyandisa. Ya ku bakula kwa lilama le liñwi, u mu sikamiseze ni le liñwi. Mi mutu ha ku amuha cansi, u si ke wa mu hanisa ni hembe. U fe ya kupa kaufela. Mutu ha ku amuhile za hao, u si ke wa yo li kutisa. Mo mu latela kuli batu ba mi eze, mu ba eze cwalo ni mina. Ha mu lata fela ba mi lata, mu ka bona buitumelo bufi? Kakuli ni bona baezalibi ba lata ba ba lata. Mi ha mu eza hande ba mi eza hande, mu ka bona buitumelo bufi? Ni baezalibi ba eza cwalo. Na ka mu swala cwañi? Ndate, mu ambolisezañi? Wa swabisa. Awa. Mu late lila za mina, mu ba eze hande, mu kalime mu sa hupuli ku kutisezwa. Mi mupuzo wa mina u ka ba o mutuna. Mu ka ba bana ba Muambakani ya Pahami. U sishemo ku ba sa itumeli ni ku ba ba maswe. Mu be ni musa, sina Ndat'a mina ha na ni musa. Lu puluse, Jesu. Mu si ke mwa nyaza, kuli mu si ke mwa nyazwa. Mu si ke mwa atula, kuli mu si ke mwa atulwa. Mu swalele, mi mu ka swalelwa milatu ya mina. Lu zamaise mwa nzila ya hao, Mulena. Mu fane, mi mu ka fiwa. Tikanyo ye mu fa ki yona ye mu ka kutisezwa. Sibofu ha si koni ku etelela se siñwi. Ha si eza cwalo, bubeli bwa bona ba ka wela mwa musima. U talimelañi katowati ka ka inzi mwa liito la mwanahenu, kanti ha u lemuhi musumo o inzi mwa liito la hao? U lu etelele, Mulena. Mulena, lwa ku tokwa cwale. U fuyozwi musali ya ku pepile ni ku ku anyisa. Ba na ni mbuyoti ba ba utwa linzwi la Mulimu, mi ba li buluka. Ni bata ku ziba muuna yo. U hupula kuli ki yena Mesia? Mufalisi yo n'a memile Jesu kwa lico. Jesu a ya kwa ndu ya hae ku yo ca. Ha mu zamaye bana, ku likani, mu ni utwile. Ha mu ye. Ba zwelapili ni bumaswe bwa bona. U ezañi kwanu? Ha ni zibi. Isa. Mutu yo kambe ki mupolofita, n'a ka ziba kuli musali ya mu swala ki mutu ya cwañi. N'a ka ziba kuli u pila bupilo bo bu maswe. Na mu ziba musali yo, Simoni. Ni ku bulelele nto ye ñwi. Baana ba babeli ne ba kolotezi mutu. Wa pili 500, mi wa bubeli 50. Bubeli bwa bona ba palelwa ku lifa. Kiha ba swalela sikoloti sa bona. Ki mañi ya ka mu lata hahulu? Ni hupula kuli ki ya swalezwi hahulu. Wa alabile hande. Wa bona musali yo? Ni keni mwa ndu ya hao, ha u si ka ni fa mezi a ku tapa kwa mautu. Kono yena wa tapisize ka mioko ni ku a taula ka milili ya hae. Ha u si ka ni tubeta, kono yena ha si ka tuhela ku tubeta mautu a ka. Ha u si ka ni sela mafula kwa mautu, kono yena wa tozize mautu a ka ka sende. Na ku bulelela, lilato la bonisize li paka libi ze ñata za swalezwi. Ya swalezwi hanyinyani, u lata hanyinyani. U swalezwi libi za hao. Mitolo yeo. Tumelo ya hao i ku pilisize. Zamaya ka kozo. Mi Jesu a ya a nz'a luta Evangeli ya Mubuso wa Mulimu, mi n'a inzi ni balutiwa ba 12 ni basali ba ba ne ba folisizwe kwa mioya ye maswe. Maria, ya n'a bizwa Magdalena, Joana, musal'a Kuza sikombwa sa Heroda, ni Suzana. Kono Heroda, mulena wa Galilea, a kenya Joani Mukolobezi mwa tolongo, kakuli n'a mu nyazize ka ku yanga munyan'a hae. Ehe, ha lu fita fa munyako wa Naine, kwa taha ba ba lwezi situpu, ili mwana a li muñwi wa mbelwa. Jesu ha mu bona, a mu shwela makeke, a sutela kwa sala mi a li, "Mutangana, na ku laela, zuha!" Mufu a zuha, mi Jesu a mu kutiseza ku mahe. "Mu mu buze kuli, na ki wena ya n'a bulezwi ki Joani kuli wa taha, kapa lu libelele yo muñwi hape?" Mulena. Mulena. Joani Mukolobezi u lumile ku to buza, "Kana ki wena yo lu utwa kuli wa taha, kapa lu libelele yo muñwi hape?" Mu yo bulelela Joani ze mu boni ni ze mu utwile. Libofu za bona, liyanga za zamaya. Ba na ni mbuyoti ba sa bilaeli ka na. A mu ni nanule. Pahama fa liheta la ka. Cwale wa bona? Ni bona Jesu. Mucali n'a ile yo cala peu ya hae. Ha nze a cala, peu ye ñwi ya wela mwa nzila mi ya hatikelwa. Linyunywani za to i ca. Ye ñwi ya wela mwa macwe. i sin'o mela ya letuka kabakala ku tokwa mukamo. Ye ñwi ya wela mwa mikakani. Ha i hula, ya pukutiswa ki mikakani, mi ya shwa. Ye ñwi ya wela mwa mubu o munde, ya mela ni ku beya ye ñwi ni ye ñwi 100. Mulena, kiñi ha u bulelanga kwa nyangela ka linguli? Zibo ya likunutu za Mubuso wa Mulimu i filwe ku mina, kono ku ba bañwi i fiwa ka linguli, kuli ba bone kono ba si ke ba bonisisa, ba utwe kono ba si ke ba utwisisa. Taluso ya nguli ki ye. Peu ki linzwi la Mulimu. Peu ye wezi mwa nzila ki ba ba utwa. Kono Diabulosi u t'o zwisa linzwi mwa lipilu za bona kuli ba si ke ba lumela ku piliswa. Peu ye wezi mwa macwe ki ba ba utwile ni ku amuhela linzwi ka tabo. Kono ha ba na mibisi. Ba lumela nakonyana fela, mi nako ya miliko ha i taha, ba wa kapili. Peu ye wezi mwa mikakani ki ba ba utwa linzwi, kono ba paleliswa ki lipilaelo, bufumu, ni minyaka ya bupilo, mi ba shwa ba si ka beya miselo. Mi peu ye wezi mwa mubu o munde ki ba ba utwa linzwi ni ku li buluka ka ku sepahala mwa lipilu za bona. Ka tundamo ba beya miselo. Ha ku na ya tukisa lambi ni ku i kwahela, kapa ku i beya kwatas'a mumbeta, kono u i beya fa ngandaleza, kuli ba ba kena ba bone liseli. Se si patilwe kaufela si ka patululwa, kunutu kaufela i ta zibahala ni ku patalazwa. Mu teeleze ka tokomelo, ha ku ya na ni s'a sweli u ka ekelezwa. Mi ya si na u ka amuhiwa mane ni s'a hupula kuli u na ni sona. Muluti, maho ni banyani ba hao ba yemi fande, ba bata ku ku bona. Bo ma ni bana ba hesu ki ba ba utwa linzwi la Mulimu, mi ba li mamela. Ka zazi le liñwi Jesu a longana mwa sisepe ni balutiwa ba hae, mi a li ku bona, "Lu silele mwa buse bwa lisa." Ha ba nze ba zamaya, a lobala. Mulena! Mulena! Jesu! Kacenu lwa shwa! Mandinda ha lu tibisa, kaufela lwa tiba! Lu pilise, Mulena! Lu ka piliswa! Tumelo ya mina i kai? Ba yo fwekela kwa Gadara ye talimani ni Galilea buse bwa lisa. Jesu, Mwan'a Mulimu, u batañi ku na? Na ku lapela, si ni nyandisi. Ki wena mañi? Mpi. Na ku kupa, Mulena, u si ke wa ni kasheza mwa mukoti, u lu lumelele ku yo kena mwa mutapi wa likulube. Yela! A mu kute! U ya kai? U ya kai? Mioya ya zwa ku mutu. A mu kute! Ya kena mwa likulube. U zwe fa! Wena wa mabibo, lu siye! U zwe mwa sibaka mo! Lu siye! U zwe fa! Ni ka ku latela ko ka ya kaufela. U ni lumelele ku ya ni wena. Kutela kwa hae, u yo bulela za ku ezelize Mulimu. Jesu ni balutiwa ba hae ba ya kwa Betsaida. Kono buñata ha ba utwa, ba mu latelela. Manzibwana, Pitrosi a li, Mulena, u lukulule batu, ilikuli ba ye mwa minzi ni minzinyana ye fakaufi, ba yo ipatela lico ni malobalo, mo ki mwa naheñi. Mina ka sibili mu ba fe lico. Lu sweli feela mahobe a ketalizoho ni litapi ze peli. Ku lumbwe wena Mulena Mulimu wa luna, Mulimu wa lifasi, ya tisa buhobe ku ze limwa. Ki makazo! Kwa komokisa! Batu ba li ki na mañi? Ba bañwi ba li ki wena Joani Mukolobezi. Ba bañwi ba li ki wena Elia. Ba bañwi ba li u yo muñwi wa bapolofita ba kale ya zuhile kwa bafu. Mina bo, mu li ki na mañi? U Mesia wa Mulimu. Mu si ke mwa bulelela mutu cwalo. Mwan'a Mutu u swanezi ku nyandiswa ni ku haniwa. U ka bulaiwa, mi u ka zuha kwa bafu ka lizazi la bulalu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ki mañi ya ka ni latelela? Ni ka ku latelela, Mulena. Kono pili, u ni lumelele ku yo laezana ni lubasi lwa ka. Ya swala sikekele mi a itemuna ha swaneli mwa Mubuso wa Mulimu. Mutu ha lata ku ni latelela, u na ni ku itombola. A lwale sifapano sa hae ka zazi ni zazi, mi a ni latelele. Kakuli ya lata ku sileleza bupilo bwa hae u ka sinyehelwa ki bona. Kono ya sinyehelwa ki bupilo bwa hae kabakala ka u ka puluswa. Ku tusañi kuli mutu a luwe lifasi kaufela, mi a ipulaya? Mutu wa ni swabela ni litaba za ka, Mwan'a Mutu ni yena u ka mu swabela ka nako ya ka taha mwa kanya ya hae, ni ya Ndatahe ni mangeloi a kenile. Na mi bulelela, ku ba ba yemi mo, ku na ni ba ba si ke ba shwa ba si ka bona Mubuso wa Mulimu. Jesu kiha nga Joani ni Jakobo ni Pitrosi ku yo lapela fa lilundu. Ha nze a lapela, sifateho sa hae sa fetuha, mi liapalo za ba ze sweu twaa. Ona fo baana ba babeli ba to ambola ni yena, ili Mushe ni Elia, ba ba tahile ka kanya ya lihalimu. U ka taleleza mulelo wa Mulimu. U ka yo shwela mwa Jerusalema. Ha ba funduka, Pitrosi a li ku Jesu, Mulena, ki hande ha lu ka ina mo. Lu ka toma bibuma bye bilaalu, se siñwi si be sa hao, Pitrosi ha nze a bulela, lilu la ba kwahela, ni sa Elia, mi balutiwa ba saba. Mi linzwi la zwa mwa lilu, la li, Yo ki Mwanaka ye ni ketile, mu mu utwe. Muluti, Muluti, na ku kupa, bona mwanaka. Mulena, u mu tuse. Kakuli ki yena a nosi. Ni kupile balutiwa ba hao kuli ba mu tuse, kono ba palezwi. Mina mushobo o sa lumeli o maswe, ni ka ina ni mina nako ye kuma kai, mi ni ka utwana lili ni mina? Tisa mwanaa hao kwanu. Mane sa bonahala hande. Kwa komokisa. Lu lute ku lapela, sina Joani mwa lutezi balutiwa ba hae. Ha mu lapela, mu li, Ndataa luna ya kwa lihalimu, libizo la hao li be le li kenile. Ku tahe mubuso wa hao. Seo u lata si ezwe mwa lifasi mo si ezwa kwa lihalimu. U lu fe buhobe bwa luna bwa ka zazi ni zazi. U lu swalele libi za luna, kakuli ni luna lu swalela ba lu foselize. Mi u si ke wa lu isa mwa miliko, kono u lu lamulele ku ya maswe. Mu kupe, mi mu ka fiwa. Mu bate, mi mu ka fumana. Mu ngongote, mi mu ka kwalulelwa. Kakuli mutu kaufela ya kupa u ka fiwa, ya bata u ka fumana, ku ta kwalulelwa ya ngongota. Ki mañi ndatahe mutu ya ka fa mwanaa hae noha a kupile tapi, kamba kabanze a kupile lii? Mbali mina ba ba lunya mu ziba ku fa bana ba mina lika ze nde. Ndate ya kwa lihalimu u ka mi fita ka ku fa Moya o Kenile ku ba ba mu kupa ona. Na mi bulelela ni li, mu si ke mwa bilaela ka za bupilo bwa mina ka se mu ka ca, nihaiba ka za mubili wa mina ka se mu ka apala. Kakuli bupilo ki bwa butokwa ku fita sico, ni mubili ku fita liapalo. Mu bone mañwalala, ha a cali, ha a kutuli, ha a na mashete ni lituli. Kono Mulimu wa a uta. Mina mu ba butokwa ku fita linyunywani. Ki mañi ku mina ya kona ku ekeza kwa bupilo bwa hae ha bu mu bilaeza? Cwale ha mu palelwa ku eza ze nyinyani, kiñi ha mu bilaela ka ze ñwi? Mu bone lipalisa mo li melela. Ha li sebezi ni ku ota bwanda. Kono Solomoni mwa kanya ya hae ha si ka apala sina ye ñwi ya lipalisa zeo. Haiba Mulimu a apesa cwalo bucwañi bwa mwa naheñi bo bu li teñi kacenu mi kamuso bwa ciswa, ha ni li u ka mi apesa ni ku fita, mina ba tumelo ye nyinyani? Lu fe tumelo ye tiile. Kambe mu ba tumelo ye swana sina peu ya masitete, ne mu ka laela kota ya feiga, "Kumuha u yo itoma mwa liwate," mi ne ka mi utwa. Ze wiseza mwa sibi li ka ba teñi. Bumai ki bwa ya li tisa. Ne ka ba bunde ha n'a ka tamelwa licwe ni ku nepelwa mwa liwate, ku fita ku sitatalisa wa ba banyinyani bao. Mubuso wa Mulimu u swana sinañi? U swana sina mutu ya ngile peu ya masitete ku yo cala mwa simu ya hae. Ya hula ku ba kota. Linyunywani li to yaha liyaeto kwa mitai ya yona. Ha ni zibi za bulela. Kiñi ha mu ca ni ku nwa hamoho ni batelisi ni baezalibi? Ba ba pila hande ha ba tokwi ñaka, i batwa ki bakuli. Ha ni si ka to bizeza ba ba lukile ba ku baka, kono baezalibi." Lu taluseze ze ñwi hape za Mubuso. Ku sa na ni ze ñwi nji? Si sabi wena mutapinyana, kakuli Ndataa mina u lakalize ku mi fa Mubuso. Mu lekise liluwo la mina, mi mali mu a fe babotana. Mu itukiseze likwama ze sa supali, mi mu buluke bufumu bwa kwa lihalimu bo bu si ke bwa fukuzeha ni kamuta. Ha ku na lisholi kamba mafele a ka bu sinya. Mi ko ku inzi bufumu bwa mina, ki ko ku inzi ni pilu ya mina. Musali, u folisizwe. Ha mu bone! Ha! Ni folile! Ki makazo! Ha mu to bona! Ku lumbwe Mulena. Lilimo ze 18, Mulimu a ku tuse. Ku na ni mazazi a silezi a ku sebeza. Mu tahe ka ona ku to foliswa, isiñi ka la Sabata. Mina baipi, yo muñwi ku mina n'a ka lukulula pulu ya hae kapa mbongolo ku yo inwisa mezi la Sabata. Cwale ki yo mwanaa Abrahama, yo Satani a mu tamile ka lilimo ze 18. Ha lukeli ku tamululwa ka zazi la Sabata nji? Muluti yo munde, ni ka ezañi kuli ni be ni bupilo bo bu sa feli? U ni bilezañi yo munde? Ha ku na yo munde kwand'a Mulimu. Wa ziba milao ye li, U si ke wa buka, u si ke wa bulaya, u si ke wa puma wahenu, kuteka ndataho ni maho. Milao yeo ni i mamezi ku zwelela kwa bwanana bwa ka. U sa tokwa ku eza nto iliñwi. Lekisa z'o na ni zona, mi mali u fe babotana, mi u ka ba ni bufumu kwa lihalimu, mi u tahe u ni latelele. Kono lu balekisi bafumi. Ku taata cwañi kuli ya fumile a kene mwa Mubuso wa Mulimu? Ku taata kuli mufumi a kene mwa Mubuso wa Mulimu, mane ku bunolo kuli kamele i kene mwa liito la ndonga. Ya ka puluswa ki mañi? Ze ba palelwa batu ku Mulimu ha li pali. Kanti u fumaneha kai Mubuso wo? Mubuso wa Mulimu ha u tahi ka mukwa o bonwa. Ha ku na ya ka li, "Bona, ki wale," kamba, "Ki wo," kakuli u mwahal'a mina. Nako ya ta fo mu ka lakaza ku bona lizazi li liñwi la Mwan'a Mutu, kono ha mu na ku li bona. Sina lumonyi ha lu monyeha kwa lihalimu, ku ka ba cwalo ni ku Mwan'a Mutu mwa lizazi la hae. Kono pili u swanezi ku nyanda hahulu mane a haniwe ki batu ba nako ye. Kanti he, ku bunolo kuli lihalimu ni lifasi li fele, isi kuli taku ye ñwi ya Mulao i feliswe. Na mi bulelela kuli, malena ni bapolofita ba lakalize ku bona ze mu bona, mi ha ba si ka li bona, ni ku utwa ze mu utwa, mi ha ba si ka li utwa. Lu ka ezañi? Ku ñozwi cwañi mwa Mañolo? U a toloka cwañi? Lata Mulena Mulimu wa hao ka pilu, ka moya, ka maata, ni ka kutwisiso. Lata wahenu mo u itatela. U alabile hande, eza cwalo mi u ka pila. Wahesu ki mañi? Isiñi masole bale? Kanti Sesare bo? Mutu n'a shetumuka ku zwa kwa Jerusalema ku ya kwa Jeriko, a to lwaniswa ki masholi. Ba mu tubula, ba mu nata, ba mu siya mane a welezi. Cwale muprisita n'a zamaya ka nzila yeo. Ha bona mutu yo, a mu kekuluha. Mi Mulevi a taha kwateñi, ha yo mu bona, a mu kekuluha. Kono Musamaria ya n'a zamaya ka nzila yeo, a to fumana mutu yo, ha mu bona, a mu shwela makeke. A sutelela ku mutu yo, a sela oli ni waine fa mañibi a hae, mi a mu tateza masila fateñi. Kiha mu pahamisa fa pelesa ya hae, mi a mu isa kwa hotela, kwa ilo mu babalela. Habusa a fa muñ'a hotela tifo ya mali, a mu bulelela kuli a babalele mutu yo, a li, "Mi ha ni ka kuta, ni ka ku lifa lisinyehelo za hao kaufela." Kwa batu bao ba balalu, ki mañi ya li wahabo mutu ya n'a natilwe ki masholi? Ya mu bonisize musa. Ni wena eza cwalo. Ha! Mu tuhele bana ku taha ku na, mi mu si ke mwa ba hanisa, kakuli Mubuso wa Mulimu ki wa ba swana ni bona. Kaniti na mi bulelela ni li, ya sa amuheli Mubuso wa Mulimu sina mwana, ha na ku kena ku ona. Ya amuhela mwanana yo ka libizo la ka, wa amuhela na. Mi ya ni amuhela, wa amuhela ya ni lumile. Kakuli yo li yo munyinyani ku mina ki yena yo mutuna. Yela, kiñi seo? Kiñi se si ezahala? Ki Jesu wa Nazareta ya taha ko. Jesu! Jesu! Mwan'a Davida, ni utwele butuku! U bata kuli ni ku ezezeñi? Ni bata ku bona hape. Bona he, tumelo ya hao i ku folisize. Na bona! Na bona! Na bona! Jesu ha ya kwa Jerusalema, ba bañata ba taha ku yena. Batu ne ba mu buza kuli a ba bonise nzila ya puluso ni ku ba luta ze ñwi za Mubuso wa Mulimu. Muuna yo luli ki mupolofita. Muñ'a Bupilo ni Mulen'a ka, ni puluse. Oho, Mulena, lu puluse, lu puluse. Ku lumbwe Mulena. Lu bonise nzila ya niti, Mulena. Batu ne ba lumela kuli ki mulena, mi ba kala ku mu kuteka. Mwa Jeriko ne ku na ni mutelisi ya bizwa Zakia. N'a bata ku bona Jesu, mane a pahama kwa kota. Yale ki mutelisi. Tuluka kapili, Zakia, ni ka ina kwa ndu ya hao kacenu. Ndu ya ka? Ku ina ni mutelisi. Kanti Zakia u ziba cwañi Jesu? Utwa! Ni fa kalulo ya ze ni luwile kwa babotana, mi ye ni putelezi ni mu kutiseza litikanyo ze ne. Mutelisi ku kutisa mali a mutelo? Ha ku konahali. Puluso i keni mwa ndu ye kacenu, kakuli ni yena ki mwan'a Abrahama. Mwan'a Mutu u til'o pilisa ya latehile. Ha mu utwe. Lu ya kwa Jerusalema, ko ku ezwa ze ñozwi ki bapolofita ka za Mwan'a Mutu. U ka fiwa kwa mazoho a balicaba, ba ka mu seha, ba mu lwahe, mi ba mu kwele mati. A shapwe, mi a bulawe. Kono ka la bulalu a zuhe. Jesu niha n'a ziba kuli u ka bulaiwa kabakala libi za batu, a ya kwa Jerusalema. Ba bañata ne ba tabezi ku taha kwa hae, mi ba mu keta ku ba mulen'a bona. Muluti, kuzisa balutiwa ba hao. Haiba nji ba ba kuza, macwe a ka kalisa ku huweleza. Kozo, likute, buiketo! Jesu a sutelela munzi wa Jerusalema, mi ha u boni, a u lilelela. Kacenu, kabe u zibile linzila ze ka ku tiseza kozo. Nako ya taha fo u ka potolohwa ki lila za hao, li ku kwahele kwa maneku kaufela, mi li ku tubele mwateñi, wena ni bana ba hao. Ha ku na licwe le li ka siyala fahalimw'a le liñwi, kakuli ha u si ka lemuha nako ye ne u potezwi. Tempele ye kenile mwa Jerusalema ne se fetuzwi ndu ya lilekisezo, isiñi ya milapelo. 10, 20, 30, 40, 50. 100, 200, 300, 400. Ku ñozwi, "Ndu ya ka ki ndu ya tapelo," kono mu eze ndu ya masholi. Mu ye kwa limunanu za ka! A mu hanise! A mu hanise! Biza mapolisa! Biza mapolisa! Babusi ni Majuda ne ba nyemile kakuli batu ne ba li Jesu ki Mulena. Ni ziba hande kuli batu ba mu ketile ku ba mulena. Mulena, mulena ha ba kupi ni lisinyi, lu boni ba ba cwalo. Ba fa lisepiso, ba ya, mi ba libalwa. Mu si ke mwa pumiwa, batu ba hae ba ekezeha ka zazi. Sicaba sa mu tabela. Mi ba li ki Mulena. Ni mi fa mamela. Haiba a ka tisa mifilifili hape, mu ka ikalabela. Mwendi wa lukisa. Ha lu lwaniseni Magalilea. Sitopa sa bañoli ni Bafalisi, baipi, ha nza si lwanisa, Majuda ba ba mu latelela ba ekezeha. Mane kwa ekezeha cwalo ni bulwanisi ku ba n'a nyaza. Mwa tempele, Jesu a bona mbelwa ya shebile, a koleka tungwee to tubeli. Ha u sa na ci? Ni li, mbelwa yo u file ku fita ba bañwi kaufela. Ba bañwi kaufela ba zusize ku sa ba sa tokwi. Kono yena u zusize sa n'a pila ka sona. Lu bulelele, ki mañi ya ku file maata ao? Bulela lu utwe. Cwale ni mi buze puzo. Kolobezo ya Joani ne i zwa ku Mulimu kapa ne i zwa kwa batu? Lu ka liñi? Ha lu ka li n'a zwa ku Mulimu, u ka li, "Kiñi he ha mu sa mu lumeli Joani?" Ha lu ka li n'a zwa kwa batu, ba ka lu pobaula. Ba kozwi kuli Joani ki mupolofita. Ha lu zibi ko ne i zwa. Ha ni mi buleleli kwa zwa maata e ni sebeza ka ona. Ku na ni ya n'a limile simu ya veine, a i siya kwa balimi, mi a yo pota mwa naha. Cwale nako ya kutulo ha se i fitile, a luma mutanga kwa balimi, ku yo longa kwa miselo ya simu ya hae. Bao kiha ba mu nata ni ku mu kutisa mazoho fela. A luma yo muñwi hape. Kono balimi ba yo mu nata ni yena, ba mu eza maswe mi ba mu kutisa fela. A luma wa bulalu, kono a holofazwa ni yena, mi a kashezwa kwande. Cwale muñ'a simu a li, "Ni ka ezañi? Ni ka luma mwanaka ye ni lata. Yo ba ka yo mu kuteka." Kono balimi ha ba mu bona, ba lelisana ba li, "Ki yo swana, a bulaiwe, mi simu i be ya luna." Lu bulelele ze ñwi. Ba mu kasheza kwande a simu, a bulawa. Cwale sa ka eza muñ'a simu ki sifi kwa balimi bao? U ka to ba bulaya, a beye balimi ba sili mwa simu mo. Liñolo le li talusañi? Licwe le li kendilwe ki bayahi, ki lona le li fetuhile la butokwa mwa malulu. Ya ka wela ku lona u ka pumeha tubindi-bindi. Kono cwale he, ye li ka limba, li ka mu pyata ni ku mu sila. Muluti, lwa ziba kuli u bulela niti, mi ha u na sobozi kwa batu, kono u luta nzila ya Mulimu ka niti. Bulela, kana ki swanelo ku lifa Sesare mutelo kapa cwañi? Mamela, Mulena u ka ku swasa. Mu ni bonise mali. Sifateho ni libizo le ki za mañi? Sizare! A mu fe Sizare ze li za Sizare, ni Mulimu ze li za Mulimu. U liñi ka taba yeo? Cwale mukiti wa Paseka wa mahobe a si na mumela wa fita. Jesu a luma Simoni Pitrosi ni Joani ku yo lukisa mulalelo wa Paseka. lakalize hahulu ku ca Paseka ni mina ni si ka nyanda kale. Kakuli ha ni sa na ku i ca haisi fo i ka felwa taluso ya yona mwa Mubuso wa Mulimu." Ku lumbwe wena, Muñ'a Bupilo, Mulena wa lifasi, ya tisa miselo ya veine. Ha mu ikabele mwahalaa mina. Na mi bulelela, ku zwa fa ha ni sa nwa waine konji mwa Mubuso wa Mulimu ha u ka taha. Ku lumbwe wena, Muñ'a Bupilo, Mulimu wa luna, Mulena wa lifasi, ya tisa buhobe ku ze limwa. Wo ki mubili wa ka o fiwa mina. Mu eze cwalo kuli mu ni hupule. Sinwiso se ki bulikani bo bunca bo mwa mali a ka a sululelwa mina. Ha mu bone, ya ni beteka u fakaufi ni na fa tafule. Mwan'a Mutu u ka shwa sina mwa laelezi Mulimu, kono bumai ki bwa mubeteki. Ku shwa cwalo! Ku shwa cwalo! Ha ku konahali! Mulena, ki mañi mubeteki? Yo mutuna a likane ni yo munyinyani. Mueteleli a swane ni mutanga. Yo mutuna ki ufi? Ya fa tafule kamba ya mu sebeleza? Ha ni li ki yale ya inzi? Kono na ni mwahal'a mina sina mutanga. Mu bile ni na mwa miliko ye miñata. Sina Ndate ha ni file maata a ku busa, ni na ni mi fa ona. Mu ka cela ni na fa tafule mwa mubuso wa ka. Mu ka ina fa mabona ku atula masika a 12 a Isilaele. Kanti he ha ku na mubeteki. Simoni, Simoni, bona, Satani u kupile kuli a mi like, mi a mi fefule sina mulimi ya kauhanya muuku kwa buloto. Kono ni ku lapezi, Simoni, kuli tumelo ya hao i si ke ya fela. Ha u se u kutezi ku na, u tiise bahenu. Mulena, ni ineela ku ya ni wena mwa tolongo, kapa ku shwa ni wena. Na ku bulelela, Pitrosi, kacenu mukombwe u si ka lila, u ta ni latula halalu kuli ha u ni zibi. Ha ne ni mi lumile mu si na sikwama, ne mu tokwileñi? Batili, ha ku na. Cwale ya na ni sikwama kapa mukotana a nge. Ya si na sabule a lekise sapalo mi a leke ya hae. Kakuli mwa Mañolo ku ñozwi kuli, "U balezwi kwa lisinyi," mi ze ñozwi ka na se li ezahala. Bona, ki ye mikwale ye mibeli, Mulena. Ku lukile. Bahulu ba kopana ku lelisana mo ba ka bulaela Jesu. Mi Satani a kena ku Judasi ya bizwa Isikariota, yo muñwi wa ba 12. A lelisana ni bahulu ku swala Jesu. Jesu a zwa mwa Jerusalema a ya Lilundu la Olive ku yo lapela. Mu lapele kuli mu si ke mwa kena mwa muliko. Judasi Isikariota n'a betekile Jesu ka mali a 30 a silivera. Jesu n'a ziba kuli nako ya ku shwela libi za batu i sutelezi, mi a lapela. Ndate, haiba wa lata, zwisa sinwelo se ku na. Kono ku si ke kwa eza se si latwa ki na, ku eze se si latiwa ki wena. Lingeloi le li zwa kwahalimu la to mu tiisa pilu. Mifufuzo ya hae ya ba sina mali a lotela fafasi. Kiñi ha mu lobezi? A mu zuhe. Mu lapele kuli mu si ke mwa wela mwa muliko. Judasi. U beteka Mwan'a Mutu ka ku mu tubeta. Mulena, lu lwane ka mikwale nji? A mu mu tame! Kipeto. Ki makazo. Se mu tezi ni mikwale ni lisabule inge ni lisholi kiñi? Ne ni inanga ni mina mwa tempele ka zazi ni zazi, mi ha mu si ka ni swala. Cwale ki nako ya mina. Maata a lififi a busa. Mu mu tame. A tokomelwe. Masole ba mu isa kwa lapa, mi ba mu sheununa kuli ki mulena wa Majuda. Fela ku ka ezahalañi? Kana u ka lu pilisa, Mulena? Kana u ka lu pilisa? Ni yo n'a inzi ni Jesu. Me, ha ni mu zibi na. Ne ni ba boni hamoho. Luna batanga ba hao. Ku cwañi ku itinga ku yo muñwi? U yo muñwi wa bona wena. Ha ni wa ku bona. Kaniti, ni yena yo n'a ina ni Jesu, kakuli ki Mugalilea. Zwa fa! Ha ni zibi zo bulela wena. Jesu a itemuna, a talima Pitrosi. Cwale Pitrosi a hupula manzwi a n'a mu bulelezi Mulena: "Mukombwe u si ka lila kacenu, u ka be u ni latuzi halalu." Mulena, lwa ku kupa, eza zo u bata ka maata a hao. Wena ya swalezi bo ndataa luna ha ba kwenuhezi linzwi la hao. Wena ya n'a ba nyemezi, mi ha u si ka ba yundisa kabakala lilato ni silikani ni ku sepahala kwa hao ku bona, ha u si ka bulaya. Nuha ya ku natile. Nuha, ki mañi ya ka ku nata? Ki yona. Ni ize ki yona. A mu mu tise fa kuta. Zamaya. Kuta ya bazamaisi ya kopana ku buza Jesu. Lu bulelele, kana ki wena Mesia nji? Ku mi bulelela, ha mu na ku lumela. Mi ha ni ka mi buza, ha mu na ku ni alaba. Kono ku kala cwale, Mwan'a Mutu u ka ina ku la bulyo la Mulimu. Ki wena Mwan'a Mulimu? U bulezi, ki na. U fumana kai maata a ku bulela cwalo? U fosize. Haili luna, lu ikutwezi za bulezi. Lu ka mu isa ku Pilato. Ku Pilato. Ee, a bulaiwe. A lu yeñi. Ba mu isa ku Ponse Pilato, muyemeli ya maswe wa Muroma, yo likiti-kiti li takisizwe ka yena. Mu batañi kwanu isali kakusasana cwana? Lu sweli muuna yo a kelusa sicaba. U tisize mufilifili mwa tempele. Koto ya hae ki ifi? A fiwe koto. Ha ni boni mulatu ku mutu yo, ha u yo. U na ni mulatu, u hanisa batu ku tela mutelo. U ipiza Mesia, Mulena. Mulena? Ki wena Mulena Majuda? Wa bulela. U kalezi mwa Galilea, mane ki yo sa li kwanu. Galilea? Mutu yo ki Mugalilea? Kanti he, a atulwe ki Heroda. U sa li mo mwa Jerusalema nji? A iswe ku Heroda. Kana ki wena mañi?" "Balutiwa ba hao ki bo mañi?" Ba li u kona ku eza limakazo. Ni ezeze ye ñwi. Muñaka, u lyanganisa sicaba, u ipiza mulena. Yena yo, ku ba mulena. Ha, ha, ha! Muñaka, ipone yena. A kutiswe ku Pilato, ki silalo sa hae. Mutu yo ha si ka eza se si swanela lifu. Cwale he ni ka mu shapa feela ni ku mu lukulula. U swanela ku lukulula lipantiti a li muñwi fa mukiti cwana. Lukulula Barabasi. Ee. Yo a bulawe. Ee, lu fe Barabasi. Ha mu mu takise! Ee, ha mu mu takise! Wena, wena, shape! U liteziñi, Pilato? A kokotelwe! Ki Jesu! A kokotelwe! Ni nyandelañi cwalo? A kokotelwe! Ha mu mu siye, ki Mesia. Ha na mulatu. Ha mu nanule. Kono ba tiisa ka taata kuli Jesu a kokotelwe fa sifapano. Cwale Pilato a atulela Jesu lifu, a lukulula Barabasi, mutu ye ne ba bata, ya n'a kenyizwe mwa tolongo ka mufilifili ni ka pulao, mi a ba fa Jesu kuli ba yo mu takisa. Kuta! Kuta! Zwa mwa mulaho! A mu zwe mwa nzila! A mu zwe! Mina a mu zwe ni! A mu sike, ni mi bulelela! Yema! Yema! Wena, ki wena mañi? Simoni wa Sirene sha. Taha kwanu. Kuma mihala. Si lwale. Ha lu ye. utwela butuku, Mulena, mane lwa lila. A ku nwe se, nwa. A ku nwe, Mulena. Basali ba Jerusalema, mu si ke mwa ni lilela, kono mu itilele ili mina ni bana. Haiba ku eza cwalo kwa kota isali ye mezi, ku ta ba cwañi kwa kota ye omile? Mulimu a ku tuse. U ka ku lapelela. Taha kwanu, a lu yeni, ka bubebe. Akufa. Zamaya, ka bubebe. Itiise ka taata, ka bubebe. Ka bubebe. Akufa. Zamaya. A lu ye koo. A lu yeni. A mu eze. Nanula. Wena, u kotela mapo. Tepetisa mihala. Ndate, ba swalele. Ha ba zibi ze ba eza. U pilisize ba bañwi. A ipilise ni yena. Ee, ipilise haiba u Mesia. Tuluka fa sifapano. U bonise ye ñwi ya limakazo za hao. Mi Jesu a takiswa halaa lisinyi, mo ne ba bulelezi bapolofita ba Mulimu lilimo ze mianda ze felile. Senya ha ki sapalo-apalo fela. Yela, mu si ke mwa si pazula, ha mu temeleze. A lu lauleni. Kono wena u litohonolo, cwale u ka sesa inga so si fumani cwalo. Mi liñolo ne li pahekilwe fahalimu a toho ya hae, le li li, "Yo ki Mulena a Majuda." Ipilise, haiba u mulena wa Majuda. Nji haki wena Mesia? Ki fo, pilisa ni luna. Ha u sabi Mulimu mwa katulo ye swana ni luna? Wena ha na mulatu. U ni hupule Jesu a ka taha ka bulena. Na ku sepisa, kacenu u ka ba ni na mwa Paradaisi. Ne se li musihali tuna, mi lififi la apesa naha kaufela ku isa ka nako ya 15. Lisila la mwa tempele la pazuha fahali. Ndate, ni beya moya wa ka mwa mazoho a hao. Nduna ya masole ha bona ze ezahalile, a lumba Mulimu, a li, Kanya i be ku Mulimu, luli mutu yo n'a lukile. Josefa wa Arimatea, muuna ya lukile wa kuta ya sicaba, ya n'a si ka lumela kezo yeo, a fumana sibaka ku Ponti Pilato sa ku buluka situpu sa Jesu mwa libita, lizazi la milapelo li si ka kala manzibwana. U lu swalele, lu lateha situpu sa Mulenaa luna. Ku utwahezi, kono lizazi la Sabata li sutelezi. Ka la Sunda kakusasana, ba taha kwa libita, inge ba lwezi minunko ye ne ba lukisize. Ba yo fumana licwe li pikuluselizwe kwahule ni libita. Kono ha ba kena, ba fumana situpu sa Mulena ha si yo. Ya pila mu mu batelañi kwa bafu? Ha yo mo, kono u zuhile. Mu hupule sa n'a mi bulelezi a sa li kwa Galilea. Mwan'a Mutu u swanezi ku fiwa kwa baezalibi, a kokotelwe fa sifapano, mi a zuhe hape ka lizazi la bulalu. A mu utwe, licwe li sutisizwe. Se lu kena. Kono situpu sa Mulena ha si yo. Cwañi? Situpu ha si yo? Mi lu boni baana ba babeli, mangeloi, a benya sina lizazi, mi ba li, Ya pila mu mu bata cwañi ku ba ba shwile? Ki niti. Mu lu kolwe! Mu lu kolwe! Lu ba boni, ni wena u yo iponela. Libita li atami, Mulenaa luna ha yo. Pitrosi, u lumele. Jesu a iponahaza kwa balutiwa ba babeli, ba kuta ka tabo ku ba bañwi. Mulena u zuhile luli. Simoni u mu boni. Ne lu si ka mu ziba mwa nzila fa ku monkola buhobe, se lu mu ziba. Kwa Emausi, u ile cwañi? Kozo i be ni mina. Mu ziyezwa kiñi? Kiñi ha mu hanyeza mwa minahano ya mina? A mu bone mazoho ni mautu a ka, kuli ki na luli. Mu ni swale kuli mu ni zibe. Kakuli silumba ha si na nama ni masapo. Zeo ki ze ne ni mi bulelezi ha ne ni sa inzi ni mina. Kakuli ze ñozwi kaufela bakeñisa ka mwa Mañolo a Mushe li swanezi ku ezahala. Se si ñozwi ki se: Mesia u ka nyanda, mi a zuhe kwa bafu ka lizazi la bulalu. Ka libizo la hae, tuto ya ku baka ni swalelo ya libi i lutwe kwa macaba kaufela, ku kala mwa Jerusalema. Mu lipaki ba litaba ze. Mina ni ka mi lumela s'a sepisize Ndate. Mu ine mwa Jerusalema, ku fitela maata a zwa kwa lihalimu a fita. Mulimu a mi fuyole. Ni filwe bulena kaufela mwa lihalimu ni mwa lifasi. Mu ye cwale, mu lute macaba kaufela, mu ba kolobeze ka libizo la Ndate, ni la Mwana, ni la Moya o Kenile. Mu ba lute ku mamela ze ni mi laezi kaufela. Mi ha mu bone, ni inzi ni mina ka mazazi kaufela, ku isa kwa mafelelezo a lifasi. Libita mo ne ku bulukilwe situpu sa Mulena Jesu li inzi mukungulu. U zuhile kwa bafu ka lizazi la bulalu ku zwa fa ku takiswa kwa hae. Wa pila, u bata ku taha mwa bupilo bwa hao. Jesu ka sibili u ize, Ki na zuho ni bupilo. Ya lumela ku na, niha shwile, u ka pila. Se ku fitile lilimo ze eza 2000 ku zwa fa zuhezi Jesu kwa bafu. Mi he ni kacenu u sa pila, sina mutu yo mutuna ya na ni maata a ku cinca lifasi. Bazamaisi ba bile teñi ka mianda ya lilimo ye felile, mi ba shwile. Malena, baituti, ba sayansi, litalifi, ni ba Linzwi la Mulimu ba bile teñi, mi ba shwile. Kono Jesu u sa pila kacenu. Ki mutu ya si na ya swana ni yena ku ba ba pilile kaufela. Ku pepwa kwa hae ha ku na kwa ku swana ni kona. Bibele i lu bulelela kuli n'a pepilwe ki mwalanjo Maria. Bupilo bwa hae ha ku na bo bu swana ni bona. Bupilo bwa hae ne bu zibahala ka maata a matuna. U pilile bupilo bo bu kenile, bo bu si na sibi, mi u ezize limakazo ze tuna ku fita batu kaufela ba ba pilile. Manzwi a hae ha ku na a n'a swana ni ona. U fa lilato, swalelo, ni mukwa o munca wa bupilo kwa batu kaufela ba ba mu amuhela sina Mupilisi ni Mulena. Ko li fitile litaba za hae kaufela, ku tahile bupilo bo bunca, sepo ye nca, ni mulelo o munca wa bupilo. Lifu la hae fa sifapahano ha ku na ye ne i swana ni lona. Se ku fitile 2000 za lilimo ku zwa fo Mulimu n'a lumezi Mwan'a hae wa libanda Jesu Kreste ku to ba sitabelo sa sibi sa batu kaufela. U ku shwezi. Zuho ya hae ha ku na ye swana ni yona. Hamulaho wa mazazi a malalu ku zwa fa lifu la hae, ku ezahalile nto ye komokisa mwa litaba za kale, Jesu a zuha kwa bafu. Ku pepwa kwa hae, bupilo bwa hae, lifu la hae, ni zuho ya hae li paka kuli Jesu ne li yena luli ya n'a ipaka kuli ki Mwan'a Mulimu, Mupilisi wa batu kaufela. Jesu yo ya swana wa pila kacenu. U bata ku taha mwa bupilo bwa hao, ku swala libi za hao, ni ku ku fa maata a ku pila bupilo bo bu tezi. Teeleza manzwi a hae. Mu tahe ku na, mina kamukana ba ba katezi, ba ba imezwi, mi ni ka mi imulula. Ki na nzila, ni niti, ni bupilo. Ha ku na mutu ya kona ku taha ku Ndate, konji ka na. Bibele i li, Kakuli kaufela ba ezize sibi, mi ba kauhezwi mwa kanya ya Mulimu. Hape i bulela kuli, Kakuli mupuzo wa sibi ki lifu, kono mpo ya sishemo sa Mulimu ki bupilo bo bu sa feli, ka Jesu Kreste, Mulenaa luna. Jesu ha shwile, n'a lifile koto ya sibi sa hao. Ona fa u libelezi ku taha mwa bupilo bwa hao. Bona, ni yemi fa munyako, na ngongota. Mutu ha utwa linzwi la ka mi a kwalula sikwalo, ni ka kena ku yena. Kuli u zibe lilato ni swalelo ya hae, ni ku amuhela bupilo bo bu sa feli, u lukela ku mu amuhela sina sitabelo sa Mulimu sa sibi sa hao, mi u mu meme kuli a tahe mwa bupilo bwa hao ka tumelo. Haiba ye ki yona takazo ya bupilo bwa hao, u lapele tapelo ya tumelo, mi Jesu Kreste a kene mwa bupilo bwa hao. Tapelo ye hupuzwi ki yeo. Ni ka i bulela pili. Mulena Jesu, na ku tokwa. Ni itumezi ka ku ni shwela fa sifapano. Ni kwalula munyako wa bupilo bwa ka, mi ni ku amuhela sina Mupilisi ni Mulenaa ka. U zamaise bupilo bwa ka, mi u ni eze mutu yo bata kuli ni be yena. Amen. Haiba tapelo yeo i bonisa takazo ya pilu ya hao, u lapele tapelo yeo ona fa fo li teñi. U lapele ka ku ni latelela inze u kuzize ha ni ka bulela manzwinyana. Mulena Jesu, na ku tokwa. Na itumela ku wena ka ku shwela libi za ka fa sifapano. Ni kwalula munyako wa bupilo bwa ka, mi ni ku amuhela sina Mupilisi ni Mulenaa ka. U zamaise bupilo bwa ka. U ni eze mutu yo bata kuli ni be yena. Amen. Kakuli cwale u lapezi tapelo ya tumelo, mi u memile Jesu kuli a tahe mwa bupilo bwa hao, u lukela ku lumela kuli u til'o kena, kakuli u sepisize kuli u ka eza cwalo haiba u mu kupa. Hape u lumele kuli libi za hao li swalezwi, ni kuli se u li mwanaa Mulimu, mi u na ni bupilo bo bu sa feli. Haiba u bata ku ziba bupilo bwa sepisize Jesu, u ambole ni yena ka tapelo ka zazi ni zazi. U fumane mulelo wa hae o komokisa ka za bupilo bwa hao ka ku bala Mañolo, mi u kopane ni ba bañwi. Ka ku feleleza, u hupule kamita lisepiso za hae ze komokisa. Ha ni na ku mi siya kamba ku mi leleka. Mi ha mu bone, na ni inzi ni mina ka mazazi kaufela, ku isa kwa mafelelezo a lifasi.